SECOMS husu Rádiu Komunidade Turiscai atu halo kobertura maka'as liu ba atividade agrikultura iha Turiscai. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias iha sábadu ne'e hala'o vizita ba Rádiu Komunidade Proclamador iha Postu Administrativu Turiscai. Iha vizita ne'e, Sekretáriu Estadu husu ba Rádiu Proclamador ne'e atu halo kobertura barak liu ba setór agrikultura iha Postu Administrativu Turiscai. Komunidade ne'e, rádiu be komunidade nian, ne'ebé tenke atensaun kobertura ne'e barak liu ne'e ba iha komunidade nia servisu, komunidade nia iha to'os, iha hein karau, iha halo modo, kanteiru sira-ne'e, hanesan sira iha, hanesan agrikultór sira halo natar sira-ne'e. Ida-ne'e mak imi tenke halo kobertura, entrevista sira, bele lori mai estúdiu, ohin bá halo iha sira-nia fatin. Ne'e ka? Ha'u komprende, rádiu komunidade barak mós iha difikuldade, maibé ita hotu hein katak difikuldade ne'e nonu governu sempre fó atensaun. I ita sei hasoru malu para depois haree saida maka dezafiu, saida maka oportunidade, atu nune'e rádiu komunidade bele la'o di'ak oin. Prezidente Konsellu Rádiu Lian Proclamador, Johnny dos Reis hateten, durante ne'e rádiu komunidade ne'e halo kobertura ba setór agrikultura, maske ladún másimu. Atividade sira ne'ebé mak ita sempre halo dala ruma, i ita sempre halo kobertura ba to'o iha suku, i aldeia tuir volume ne'ebé mak ita iha tanba ita hatene katak eseénsia rasik hatene katak rádiu ne'e, ita iha problema ruma, mas katak rádiu iu-iu, i jornalista sira dala ruma halo viajen ba suku, aldeia, i presiza nesesidade ruma ne'ebé mak ita tenke haree, maibé, não. Se ita haree iha durante ne'e, se ita haree iha asuntu sira-ne'e, ha'u hanoin katak rádiu funsiona tanba ema ne'ebé mak hanesan servisu ba rádiu ne'e, ema tenke iha vokasaun. Entaun ba asuntu sira komunidade nia problema, automátiku, i dala ruma ba suku-suku ita sempre akompaña, maibé i komunidade sira dala ruma ita ba entrevista tuir sira-nia suku, sira-nia fatin mak bele mai fornese iha rádiu. Rádiu Komunidade Turiscai tau naran Rádiu Komunidade Lian Proclamador Francisco Xavier do Amaral, ne'ebé mós husi Turiscai. Romualdo Neves, GMN.